Idi nagsaring ti oras iti sanggo ti dalan kitak ti mataman napno ti ranyakin pigsa numapmapan kaawan sa bali arik na ngudikot sweet laing aladawan kas panawen nagsardam iti puso. Tiangin naggayap, nagsawi ti kalmain tayo nagsinaman ngem saan ko maari muar tila dawam ti pusom ko nagsige man tapa nagsinakit paset ti biyag nga magbibitin latatirik na kasbok nga di maikat itiramot. Ay panawen ti panangasina napait ngem naraksak tati orasan na ikat kaniyak napnulaing iti sweet nga tati puso ken ka tati pa nagsinakit saan nga panawet di pa nang lipatat no dikit pa nang ilinak ti imbag alagip iti datu mga aldawan. Nakita ti dalan na mapan ka kaslabaro abigat nga rumuwar iti sango ti bantay ngemit ti likod tirik nakadapay laeng iti rumbeng bipan nakikaduaan nagbay tayo dito'y alubong ket saan na mawawaya iti sumaruno arabi mapukaw ti kaputotan tanaala tirik na ko nga awan ti rukot ngem nalagda ti tariga gay saan nagaputa mapan ka no diket gaputan na imatang momet ti dalan ama sa pulmo ken ipaidam nga raniya. Ay panawen ti panagsina naik na tirak sa ken putot kinayat ken kinawan kasla dua apusanga tinagaw ngem murayawan ka ditoy adalat ti pusok nga aguray tati sweet moment iti panagsina si kamet ti nagbalin nga imbag nga lagi nudunting man ti alaliya iti panagrebe kun nakuray aniya masapul ko ti mangragsa dati pa nakasinakit saan laeng nga panagbuka no diket pa nang kasubling naraksak iti sa balihan. Aranawen ti panagsina narasakyan na buyogan ti lubong awan da ka iti puso uray mapan ka iti sa palingayan Urayawan ka ditoy saan ka nga lalibay kaputa ti sweet moment ti panawen ket isuti pa nang yaman ti pusok nga intay nagsabsabong iti ladawan ti aya awan si ka ditoy ngemada ka lang iti riknak nilemeng iti pusok tas tugot ti init iti agsapa panagsinaman nita ngem sani kuwa ket isuti pa nagserek manen ti raniyag iti sa bali abigat